Safi nniɣ-am akkagi parce que yemma sawleɣ-as, tenna-d kan melmi ad tmaryajiḍ, melmi a mmi, melmi ad txedmeḍ tameɣra, melmi ad d-terseḍ. Kul ass terẓa-yi aqerruy-is, c'est pour ça même nekkini pressiɣ ciṭuḥ. Ma tefkiḍ-as les fleurs am wagi, ad tefreḥ. Dɣa ad s-fkeɣ wigi. Ahat. Wigi kan ad s-fkeɣ. Efk-as widak. Salut. Salut. Ça va ? Ouais. Belḥat, hein ? Ouais. Sent bon. Eh ben, kigi tebɣiḍ attan tamɣart-nni truḥ, tu m'as gâché tout, c'est bon. Kemmi gâché. Ruḥ. Parce que sawleɣ-as i yemma, nniɣ-as. Sawel-as i yemma, kan ka sawleɣ i yemma, acu, sawleɣ-as déjà. Qu'est-ce que tu crois ? Sawel-as, bah vas-y, sawel-as, allez. C'est pas grave, il y a des filles là-bas aussi, hein. Eh, ruḥ awi-d ihi, cic. Eh. Ḥbes din, ṭṭfeɣ. C'est quoi ça ? Daymi, sɛid iman-ik srid i taddart. Bien sûr, je suis sérieux, a Dda Ibrahim. Ddaw lḥara. A Dda Ibrahim. Sennig lḥara. Abrid neɣ ẓeḍ, a Dda Ibrahim. La prochaine fois ad n-cetkiɣ i yemma-k. Ah, ur ggara. Tigi d tuksiwin-nsen. La, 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 la. Yehwa-yi. Wellah, lukan ad truḥeḍ ɣur-s, ad kem-wteɣ, wa s-iqqar temmut, wa s-iqqar tedder. Yehwa-yi, ad yedwet, ad yewwet, yewwet. Qleb aqerru-m-im. Ad qleb qelb-is. La mezgan. Tewweḍ akk lecɣal-agi. La mezgan, ad qelbeɣ. Hiya di. Ɛni kenwi tekkatem tulawin, tilawin ur ken-kkatent ara? Akka d taqcict-ik des gâteaux, hein ? Kemmi ma tekkaḍ ḥaca lmakla d berra. Je t'ai fait quoi ? Acu m-xedmeɣ?